Lamsogo bayapsong haino hai TRBT tei kwtal recruitment notification nongkhorwi phaikha, 3 tarik December 2022, jara TET paper 2, jara TET 2 pass, graduate teacher 4 class 6 to 8 ni bagwi jara TET 2 pass khlaijak, borokni bagwi recruitment twlangnani bagwi notification nongkhorwi phaikha, online application khainani bagwi date rijakha 5 tarik December sarikni 4ta PM ni simi 8 tarik December 2022 sarikni 4ta PM jora online application khainani bagwi date rijakha, jora onek kom. Jara TET paper 2 pass khlaijak, borokni bagwi omo recruitment twlangjaknai, vacancy post o jaga o nongkhorwi phaikha graduate teacher 4 class 6 to 8 ni bagwi UR twlangjaknai 535 jon, SC twlangjaknai 217 jon, ST 842 jon twlangjaknai vacancy post khali tongo tei PS tongo 77 jon tei ESM tongo 52 jon, vacancy onek kwbangma tongo tei o jaga o reservation for women bwrwi rokni bagwi 33% reservation tongnai. Tei minimum educational qualification, obo to norok TET pass khlaijak, obo to norok saimano, ja B.Ed nangnai. Tei o jaga o 5% qualify ni bagwi tongnai ST SC. Age hwnkha khe 40 years jora wngnai, 3 tarik 12 mas 2022 bai age mention ma khainai jara SC, ST, PS borokni to 5 years relaxation tongo. Hwnkhe tei o jaga o corona virus ni bagwi 2 years barijakha age. Pay eba beton tongnai graduate teacher 4 class 6 to 8 ni bagwi 20,475 taka tongnai. O jaga o fixed pay level 9 jora Tripura State Pay Matrix 2018 ni onusare Group C non gazetted. Online submission khainani bagwi website trbttripura.gov.in o website o thangwi ma khlainai application. Tei o jaga o norokni photo, passport size photograph o jaga o scan ma khainai tei o jaga o signature scan ma khlainai. Taisa haino hai important date sajago, o jaga o submission khainani bagwi 5 tarik December 2022 sarikni 4ta PM ni simi 8 tarik December sarikni 4ta PM jora o jaga o last date online submission khainani bagwi date rijakha. Last date fee payment khainani bagwi rijakha 10 tarik December sarikni 4ta PM jora. Tei o jaga o scrutiny document khlaijaknai 13 tarik no khlaijaknai, 13 tarik 12 mas 2022. Tei o jaga venue of scrutiny rijakha Rabindra Shatabarshiki Bhavan, hall number 1, o jaga o venue rijakha of scrutiny ni bagwi. Reporting time rijakha 11ta AM ni simi 2ta PM jora. Hwnkhe abo selection process naijak, selection process hwnkhe o jaga o mo qualifying ni bagwi o jaga o academic qualification naharjaknai senior secondary, o jaga ni naharjaknai 12, hwnkhe o jaga graduate naharjaknai 3, professional qualification ni o jaga o D.El.Ed eba B.Ed eba BA obo hai rokni naharjaknai 15, hwnkhe eligibility test TET paper 2 ni 17 naharjaknai, obo hai khlaiwi merit list koknai norokni. Hwnkhe jara TET pass khlaijak norok dakti dakti application khlaidi. O jaga o application fee 100 taka, jara SC, ST, PS rokni bagwi hwnkhe khe 50 taka khaino o jaga fee rimanai. Jara TET paper 2 pass khlaijak, 4 class 6 to 8 ni bagwi obo twlangjaknai notification nongkhorwi phaikha, dakti dakti norok application khlaidi, jora onek kom rijak. Hwnkhe aswkno haino hai jotono no hambai.